Ó añár dustó Hizbullah, aigiyói Romzan mac bicí hañsé. Ehón toó bái duré óigiyói, e bidecót ki gorítam? E vidiyo ibá añárár uggwá Ruáingga báiyor sóiyi kaháñir uore bes gorí bana giyé, ziyán híba nize añárár thimoré cíyar goijjé. Ó dustó Hizbullah, dillán zoler tuáñlla, maincór nozorot accílam añára dunízon fúañijja. Aññí nosair tarár nozoriyatoré gollot thóraibólla. Mogor asól hotá óilde, tui accíli añár ek mar feçor báiyor dhoilla. Aññí Sádek dhen hát óile, tui Hizbullah accíli baáñ átor dhoilla. Zedin félai aiccí aññí toré, hédin lotí bidecót mazé boni gígoi folor dhoilla. Dukkór hotá buzáitam aññí, ocántir hotá buzáitam aññí. Ehón háli gaga bidecót mazé buzáibálla honíkka nái. Zeéñtte accílam fúañti, hóto zagat beraiyí, hóto kessú añára goijjí. Ehón hoçé hé kúci, aññí Sádekor dilot mazé ocánti ar ocánti. Furá din ham gorí, boóut dhoilla manúic ókkol dekí, biccác kiyóre nofarí gorí. Ratiya gúm gilé, tui Hizbullar hotá monot uçé, sugór faní zaat táke, dilláne añár boddac nogoré. Aññí zodi ocánti failé, tui tákiti beggúnor age. Ehón zodi moriyó zaigói, lot nofabí ó bái, agor dhoilla eçé. Eén ekkán thaim accíl, tui Hizbullah baade añár zindikit mazé honíkka no accíl. Mocora loi ham gorítam, zeçé zai héçe ekku fúañti zaitam, ekzon arekzon sára noloritam. Ah, ehón toó bái duré óigiyói, e bidecót ki gorítam? Furani homedde nái, fottí din barér, tui Hizbullar hotá añáttun bicí monot uçér. Keén óiye hoói nofarí, tollaka engorí fet furer. Ó añár dustó Hizbullah, dillán zoler tuáñlla, maincór nozorot accílam añára dunízon fúañijja. Aññí nosair tarár nozoriyatoré gollot thóraibálla. Mogor asól hotá óilde, tui accíli añár ek mar feçor báiyor dhoilla. Ó añár dustó Hizbullah, dillán zoler tuáñlla, maincór nozorot accílam añára dunízon fúañijja. Aññí nosair tarár nozoriyatoré gollot thóraibálla. Mogor asól hotá óilde, tui accíli añár ek mar feçor báiyor dhoilla. Monot asé né tottún, hoto kúci óitam añára Romzan macór cúruttún. Fúañti uçí sehéri hái, nelai nizatí goi añáre górottún zai. Sára din ruza rakí iftar goittám fúañti. Fottí ekkán kúcir thaimot, fottí ekkán ocántir thaimot, fottí ekkán mosibotor thaimot, tui Hizbullah accíli añár sáñti. Biccác gorí ó bái, añáttu mone hoór abar aibólla tor dháke fíri. Aññí Sádekor duní sugór faní asé zari. Romzan mac fúrai itailé toiyar óitam 2-3 din age. Plan goittám dunízone, ki ki kiniyum, ki ki háiyum, hoçé hoçé zaiyum. Aigiyói Romzan mac bicí hañsé, tui añáttun ehón bicí duré. Zanos né tui, Id zetó hañsé aiyér, héto añár dillán hafér. Báfi soó na ebar, din indin hondilla kúci. Añálla bóli óigiyoi ehón bicí ferecani. Tui Hizbullar hotá monot gorí táki aññí hañdi hañdi. Tottún aññí duré óileyó añár dillán tor bicí hañsé. Ó bái dustó, bála táikko, vidiyo soódde héen óile aññí Sádekor monot goijjó. Ó añár dustó Hizbullah, dillán zoler tuáñlla. Maincór nozorot accílam añára dunízon fúañijja. Aññí nosair tarár nozoriyatoré gollot thóraibálla. Mogor asól hotá óilde, tui accíli añár ek mar feçor báiyor dhoilla. Mogor asól hotá óilde, tui accíli añár ek mar feçor báiyor dhoilla. Ó dustó Hizbullah, biccác goró ó bái, dillán zoler tuáñlla. Tui accíli añár ek mar feçor báiyor dhoilla. Tui accíli añár ek mar feçor báiyor dhoilla.